Þegar við erum með spanað álag í afreiðisrásum að þá lendum við í vandræðum stundum með að loka fyrir strauminn. Við sjáum hér að í spólu þá reynir hún að viðhalda straumnum og straumur bara heldur áfram eftir að spenna álagsins komin niður í 0. Þá verður spennan neikvæð í einhvern ákveðin tíma þar til að straumurinn verður 0 og þá hættir straumurinn að renna í rásinni og við fáum neikvæða spenna yfir díóðuna. Þegar díóðan forspend og þá náttúrulega sjáum við ekki þessa 0,7 spennu hérna á línunni en spennan fellur þá yfir álagið og við fáum eðlilegan straum í álag. Þetta mynd hérna vinstra megin fyrir raunviðnám en hægra megin fyrir spanað álag, þessi spólu. Svo að hérna við fáum spennu yfir díóðuna, hún bara leiðandi alveg þangað til að straumurinn fer í 0. Og við eigum ráð við þessu, það að bæta við annarri díóðu. Og þá hérna setjum við hana hér í hliðtengingu við álagið og tengjum hana öfugt miðað við þessa díóðu hérna. Þær snúa eiginlega hvor á móti annarri, eðlilega. En þegar að spennan inn komin í 0, þá verður þessi spóla að spennugjafa og póluninn hún breytist í rauninni frá því í augnablikinu fyrst þá reynir hann að mynda plús hérna yfir sig til þess að hindra strauminn í að renna en þegar að straumurinn heldur áfram og það ákveðið segulorka í spólunni þegar að spennan komin hérna í 0, spennan inn komin í 0 þá reynir spólan að viðhalda straumnum vegna spanáhrifana í spólunni og þá umpólast spólan, plúsinn, hann kemur hérna fyrir neðan spóluna og þess vegna, já sjáum við hérna í plúsinn, þess vegna reynir hann og setur strauminn í gegnum spennugjafann ef við erum ekki með díóðuna og hins vegar þegar við tengjum díóðuna þá fer straumurinn, þá skiptist straumurinn yfir á þá díóðu sem við köllum straumskipti díóðu. Hann fer ekki lengur í gegnum spennugjafann, heldur í gegnum straumskipti díóðuna. Á erlendum málum eins og ensku þá þetta kölluð oft flyback díóða eins og svona kasthjólsdíóða til þess að viðhalda straumnum í gegnum álagið. Þannig að þá hringsólar straumurinn þar til að hann fellur niður í 0. Og þá hægt að opna fyrir aftur þegar að næst kemur jákvæða spenna frá spennugjafanum. En þetta trikk, það bjargar okkur geysilega mikið þegar að við erum með spanað álag. Að fá strauminn aðra leið heldur en að fá hann hérna í gegnum spennugjafann sem að gæti orsakað ýmiss konar vandamál. Nú, þegar við erum komið með týristor í staðinn fyrir díóðu hérna í rásinni, að þá getum við kveikt á mismunandi tímum á rauðbylgjunni og þegar að spennan fer í 0, þá hjálpar þetta til við það að týristorinn geti hægt að leiða og díóðan leiðir þá í staðinn. Straumskipti díóðan leiðir í staðinn þegar að spennan komin í 0. Og þetta skoðum við á þessum myndum hérna að hér sjáum við spennu yfir álagið, hún fer hérna og niður í 0 og hér fáum við stýripúlsinn, hér eykst straumur álagsins en verður miklu jafnari í gegnum álagið og við fáum straum í gegnum týristorinn
meðan hann frá því að við fáum stýripúls og þar til að hann vex hérna svolítið upp, og þegar að spennan fer í núlið þá hættir straumurinn að fara í gegnum týristorinn, í staðinn fer hann í gegnum straumskipti díóðana og heldur hérna áfram, þannig að straumurinn verður tiltölulega jafn í rásinni. Það getur litið út nánast eins og bein lína ef við erum með stórt spann álag, stóra spólu í rásinni. En spenna týristorsins verður það svona, það myndast fyrst spennan yfir hann, síðan færist spennan yfir álagið, og þegar það spennan kemur fyrir 0 á spennugjáfanum, þá fellur öll neikvæða spennan yfir týristorinn. Þannig að straumskipti díóðan, hún veldur því í rauninni að við fáum eðlilega spennuskiptingu milli álagsins og týristorsins. Því að á þessu tímabili hérna, frá því að spennan fer í gegnum 0, þá verður spólan að spennugjafa, semst álagið verður að spennugjafa, þannig að hún bara sinn eigin spennugjafi, og knýr strauminn hérna áfram í gegnum rásina, í gegnum straumskipti díóðana. Af hverju? Jú, vegna þess að það segulorka í spólunni, hún gufar ekki upp bara sér svona, heldur að hún verður að fá útrás einhvern veginn í gegnum straum. Þetta raforka, segulorkan, og hún verður að umbreytast yfir í eitthvað afl, og það gerist hérna með því að það verður ákveðið spennufall yfir díóðana, og jafnvel í svona rásum þá sett spenna til þess að þessi segulorka hverfi fyrr, þannig að verði hærri spenna, og þá umbreytum við fyrr þeim straum sem kemur frá álagi og spennu í raunafl. Þannig að við hérna losnum við segulorkuna þá fyrr. Ok. Þegar við erum með þessa rás, að þá getum við reikna út spennuna yfir álagið með þessari formúlu hérna. Við erum með einn týristor, þess vegna deilum við með 2 hérna. Og ef við erum síðan með heilstýra afbrigðisrás, heilstýra týristorarbrú með spönuðu álagi, að þá hins vegar deilum við ekki lengur með 2, en þá erum við með 4 díóður, og þá kemur þetta út svona. En þá getum við nefnilega nýtt hemlunar orku tilbaka frá 90 gráður og yfir í 180 gráður. Þannig að spennan jákvæð yfir álag þegar við erum með opnunarhorn frá 0 upp í 90 gráður, en þið sjáðu hérna að hún að byggjast upp líka hérna neikvæð yfir álagið, þannig að frá 90 gráðum og yfir í 180 gráður, að þá getum við verið að nýta orku tilbaka frá spanálaginu inn á netið. Þannig að þá fer straumurinn, þá verður rauninni álagið að spennugjafa, og það knýr með plús hérna fyrir neðan, það knýr strauminn í rétt átt í gegnum díóðabrúna. Ef við fáum áfram bara púlsa inn á týristorna í réttum takti, þá getum við fengið hemlunar orku hérna tilbaka inn á riðspennukerfið. Í svona raunveruleikanum þá minna farið að nota þetta, en við notum svona með 3 fasa, en þá í þann dag í dag. Þá erum við með 3 fasa brýr, og við notum hemlunarorku og keyrum þær tilbaka gegnum svona brú inn á riðspennukerfið, netið. Til dæmis, við eigum eftir að skoða það seinna í áfanganum, þegar við erum með 3 fasa brýr í spilkerfi, rafmagnsspilkerfi. Þá þegar við köstum veiðarfærinum út í sjóinn, þá verður mótorinn að rafala, spilmótorinn, hann verður að rafala á meðan að veiðarfærinum að fara út, og hann í rauninni framleiðir straum hérna í gegnum brúna tilbaka inn á netið. Og þá léttum við á ljósavélunum á meðan.
Þetta er svolítið merkilegt, en þetta gerum við. Þannig að þessi rás, hún er bara með 4 díóðum og við notum þetta ekki lengur í dag vegna þess að við erum bara með einfasa hérna inn. Það er ekki notað svo ég viti til. Ok, þá erum við búin að fara yfir þetta efni og þá tökum við í framhaldinu yfirferð yfir tímadæmi 6 og svo skoðum við tímadæmi 7. Ég ætla samt kannski að skipta þessum upptökum niður, þannig að ég ætla að stöðva þessa upptöku núna.